Сағыл достылар, студиямызда Мусафур ве интриганы узатмақ мен белесем асында бөле мақсадымыз сөв, чүнке әрші генді сізге айтық спорт ақында ала фүрсеті жеміз, сағылам аят ақында, сағыл достылар ве әлбетеке мутиқаслы спортчы или бұтын сырларыны осызлер үчін ве бұзлер үчін ашмаға азырдыр. Азырдыр, шымды узымыз өгренечекміз, достылар. Келіңіз таныш олайық. Асында енді бұзым үшін таныш, сізге де таныш. Фатиме атты қолы қатырлай еңді бір кере бұл мұсафырына. Әдемек, бұзым студиямызда спортшы Расим Мемет. Хош келдіңіз, саба шепіңіз қайырлысыз. Насылсыңыз, Расим бей? Шүкір Аллая, саба тұрдық. Саба насыл башланды? Сабамыз башлана, біраз ашықмаздан ярым сағатым олса, ашық су қайнатмайып, балдан қарыштырып ішем. Аша 20 дакка калганда. Ага. Сон ашайым. Бал чок витамин ве минерал ичине бар. Шекер ашасаң чок пайдасы болмаз, ана шекер зарар берет. А, яны шекер сабадан жоймай мүмкүн совсем. Физик мезгулетлер, бірде-бір зарядкалар сабадан, инсанға насыл озыны тендерез дөймақ үшін сабаны насыл башламаға керекті? Демек, мектепі кібік бойынымызы ішілетмей керек тепе 15 кере, бір тараф 15 кере. Тез япмейжан башына айланыр, яваштан. Яваштан, е? Яваштан. Сон омызларын ішілетежен. Біраз 10-12 кере отырып тұрмайы мүмкін. Үшін десеңіз, аяқта чок қан үйре. Демек балабан, мүшті балабан. Ау чапуф, яны пробежка рустанды айтсақ сабадан файдалы бұршы, чүнкі алызада чок сіземаневи яшылар, алышылар, мен пробежка я варыджам. Пробежка яқшыдыр, демек кардио, нефес алмақ ұй яқшы. Менімде, мен маңа чок чапмай алмаз, мен балабан юкум, ве маңа біраз қысаджа япмай керек пробежка, я да пешком. Чапмаз, чапмай. Балабан адам чапса, деме, тізлер сұртылып стирайыз. Ойлы. Демек, бір аяғынан бір аяға 120-130 кило ұрса, нагрузка чоқ ола, юрмей екен. Яны бұш елерінің да хусусетлері бар, яны әркезге шу чапуф келішмей. Келішмей, келішмей епсіне. Демек, мен жаяу, демек, үрсе, чоқ. 5-6 километр маңа ұйеті. Чапмайы да мүмкін, демек, чапсам, чоқ чапмазым, 100 метра чапарым. Қыса, демек, біз айтамыз взрывная сила. Демек, маңа старт... Яны бірден бөле. Да, бірден бір чапмайы керек. Маңа ұярдым әте, демек, старт, демек, выносливысте ішлесен, демек, мен чоқ чападжам. Ама сізің спорт тештіңіз де айны шекілде, анда тамам мұна бұл бір қызлық. Асында, чеші түрлі, енді бұл... әрекетлер, межгулетлер бар, оларыны япмаға керек. Ама күн девамында мұна спорт керек мұ, насы оны япмаға? Месай арақ, бір инсан офисте болыны. Айны шекілде шу межгулетлеріні япмаға керек мұ? Офисте, демек, мүмкін біраз еңгілде шелер япмая. 15 шеркере XFR отырып тұрмая. Ве планка деген бар. Вупор, әллеріне тұтасын. Бір дақа тұсаң, демек, сағлам адама бір дақа, чоқ, ек кере бірер дақа, қан ергізе, демек, брюшной работы құрсаң, етлер ішлей, аяқларын ішлейді, қан ергізсен, циркуляция, демек, бұтын ерлеріне қан етші. Бе фікірлерім біраз темізді ше? Тонус біреке, біраз қиышып отырған адамлары асық доғырланалар, офис адамлары. Асында, мұна сонки вақытлары, сізің спорт тарафыңыз насыл, мұна сіз енді спорт ұстасы, спортнен ұғырашасыңыз, арым спорт осымы, яшыларын ұғыретесіңіз. Шымды насыл бұл тараф кече? Біраз 2010 жылдан сон башылады асшық спат кетмейді. Мен 12 спортсменнен мен бір озым қалдым. Айда жақ, демек бұл проблем. Үкмет біраз, назай там, мотивация... Финанс мотивация ябмақ, демек, біраз идея версе, бір яша, ұл тұршып келеджек. Мен еңеджем, бірші вереджеклер, бош қайтмейжем. Шыншек, ұл жойылды, ұл подаркалар, демек, яшылар істемей, іштірак етмей. Менде озым варып көрсетежек олам, маңада вақыт еқ. Демек, біраз, чоқ сұшыны іштен оғыраша.
Çok yaşlı işten uğraşa icayla varsam. Bırsı gitti son bırsı amin istemeyim. Aktım yok. Korantan var. Anam kasta demek problem çok ola. Başka okumatlarda demek stipendiya olsa o bala başını kattırdımay. Yerdiler manadan biraz akçı. Mana yete aşayım. Костюм алам, кеда кием, демек, баша ғыртмай. Брат, бізде, біз озымыз ақшымызда қатнаған үшін, бізім балалар чоқсы жойыла. Мен мотивация япам, оғырашын. Уян-биян қатнаем чоқ, неме, мектепілері керем. Олар шыны башқа жағасшық. Олар келелер еве, ашай, чанағын янына қоя, кнопкалары башлай басмай, отыра. Қолайын таптылар, демек. Керек чықармай балларын, олар чықармай, біраз, наз айтайым, біраз бір бүйік бір идея верме керек, подарка, пара, яда кубок балабан. Кубогында түбіне біраз бір-екі бин пара тұра жақ, демек, ондан сон яшылар чекілежек. Йок істеклер, біз, мен бош юредім, демек, бош диплом, медаль, дипломлар, о бірстің джиштыраның бір 150-дені вардар. Фотография пожахтым, элим болдырдым, он чыкармай, кете чектым, балалар, ну, бираз реклама я пожахтым. Асында авеслеры сіз айтыңыз, біркач шенен бағылы бу авес, элбедеке, ама яшларымыз Аллазда да спортнен, умумен алсақ, оғыраша ма? Оғыраша, демек, бу меселе, қысқадан айтып оламам, демек, евде ербеші олса, яшы олса, ашау бар, саулықлар яшы ербеші, Бұл әпсі бірде жиылса, сон ой ашқа, ішім ең, әрбіші яқшы барып, орашайым, бірекі, көрешейім. Демек, мұны бұй ашларыны насыл, егерде мотивация олмаса, ама әвде насыл тербейелімеге ойлай етіп, мұна спортнен әпір оғыраштыңлар. Яқшы, мақсыз клубларға бармасыңлар ойлай спорт клубларға, ама әвде бұ әрекетлеріні яқшы. Егерде әрші бар, сағылық сысқыба айтқан бар, әрші бар, ама істемейлер. Насыл іште... Әвде, нөшін десеңіз, ана бабасы ішлетіп, демек, тренировка яптырып олмаз. Бекімді олар, нөшін десең, адам әвден жиышылып, мен спортзала демек кесе, уже үле ниеттен келе онды. Сон ішлей. А демек, әвде бірекі япты, чары чықса, уже бала жойылып кетті, бірерде ау телефоны қармалай. Демек, олар үстіне тұрачан басып, таяқтан тұрачан ішлетей. Яда шыны балалар мектеп вақытыне етіштіра алмайлар там спортмен орашмайы. У вақытте кружога верелер чоқсын. Күреш, тэквондо, яда там чоқ ши бар, тяжел атлетика. Асында, мына... Яқшы, көреші чешілері чоқ, атлетика, башқа бір спорт чешілері, олар чоқ. Расим аға, мұна сізің пікіріңізге, шымды бізім аятымызда өлі мод олды спорт залға бармаға. Яшылар арасында мы, бұйықлер арасында мы, фарқы йоқ, бұ мода. Насыл сіз түшінесіңіз, бұ тек насыл яшыларын ве инсанларын чоқсында, Мода тарафында қала, яда әпірі олар келген сон, енді біраз башқа жет үшінмеге башлайды. Яда бұ файдалы олар үшін? Файдалы олар, но біріншісі моддар. Нөшін десеңіз, башта бір залды көйімізде, ярда, яда шиерде 5 денеді, шыны 25 зал. Епсі де толы. Чоқсы қатнай, демек, сумкасын алды, яғын кроссовка кейіп, құшанып кетелер. Адамлар, демек, елді көрген адам, ұбелі бұ Намыл бір спортшыдыр, кейініп, ұшанып, үзел бір кете. Чоқсы, демек, мод деп қатнайлар. Сонра фото сүретлерді емді. Фото чықаралар, бақ, мұны, елім осты, яда, бақ, мен бажақларым ашық неметті. Сон, ұям-ұям, ну, бұ тараф, маңа несі келішмей, чоқсы қатнашмай спорта. Демек, просто ярым саат, демек, келді, бір-екі. Қыбырдады, қайтты кейве келді, отчет ес, галы, мен вардым. Асында, егерді біз енді варамыз спортзалға, қач вақытыны анда кечірмеге керектір, толысынен бұл физик межулетлерді алмақ үшін, тақменен болы бір? Демек, ярым сааттан, екі ярым саат, үш саат ажақ. Демек, нас, демек, тонус тұтырмақ үшін, мүмкін ярым саат тез-тез япмайын, еш олдың қайттым. Есі, демек, Ағыр бір тренировка еді күші алмай істесең, бір 2,5 саат керек. Демек, 15 дақы деке разминка епасын. Қан юргісі сон ұжы юрістіресін. Асында, мүмкін айтмаға, 1,5 саат бұл өле бір нормал? Ну, нормал, е.
А да, бір шей бар, мына яшларынан чоқсы айтық, келелер, фото япалар, кетелер дегенде, ама бар ке олардан мына бірісі келді, мод еді. Яни, мисалы рақ, мен бір қаш сефер қатнайдым достымнен. Чүнке достым айтайды, мен бір ұзым бармаға істемем, маңа янымда бір кіші керек, кел меннен. Мен қатнайдым, бір ел девамында қатнайдым, ама мен мына балабан олмадым. Вешенду суальны анладым, не ичун. Не ичун. Мен айны арекетлерны япайдым, межгулетлерны япайдым, айны шекілде оннен бера-бера шайдым. Мына мен балабан олмадым, не ичун. Генетик тарафы демек. Унчында біраз адамлар, семіз адамлар келе, күшлі олмақ істей. Бош адамлар ола уле, назайтан, я да қасталығы бар. Мен күшлі олажам деп келе. Сен кебек сой келе, ұнан чоқ көтермей башла. Демек, әтте дүгіл, әтте суда, яғда дүгіл, сүйліклеріңізді. Қаныңда сүйліклеріңді. Демек, чоқ балалар, менде бір 25-30 бала көйімден күшлі балалар бар. Епсі дағылды, демек, мен білем, демек, ау бала пек күшлі, бойы, демек, біраз, менден де оқсек, бір 76 наяны. Не, 76. Сен кебек арық бір бала, кемекілері инже-инже, пек күшілі көреші. Демек, оны мен чектім-чектім, оғыраштырдым, яп боламадым. Жөлді ол бала, күшілі бала. Демек, өлет балай тұтып оламасын. Истеге олмаса, ішіннен, өзіннен. Истегін олса, әлі әрше сенде яқшы оладың. Алла қысын дейді. Физикамға бақ мұ, менің рухым күшілі. Дұғыра, дұғыра. Мен әмінім сана. Расим аға, бұзым телесерділеріміз үшін нені айтмаға істердіңіз? Ненің тілімеге сабадан? Сабаларыңыз яқшы ниеттен башлансын. Демек, саба тұрып, бісміллә деп, бір ішіңіз башлаған, ішіңіз юрышсын. Ана бабай үрмет етмейе, балалары тербия вермейе, бізімже, демек, мұсылманже. Саулық олсын, тыншылық, аманлық. Чок сағыңыз. Чок сағыңыз. Бөлі гүзел сөзлері үчін, бөлі гүзел тәфсілятлары үчін, біз мұтлаға спортнен, біз шымды да оғырашамыз, бек келедікті де оғырашамыз. Кершіктенде. Чок сағыңыз, сізге де мұфақетлер, бізге келгеніңіз үшін сағыңыз. Да, көрішірің, қызмет олса.